mayambu ahanba maktada Helly Maisnam na taramna ukjabaga loinana khurumjari. Mayamda tahanjariba wari asi Ningthou Kongi Sananu hairiba wari asigi nipal suba sarukni. Wari asibu ibirakpana PremiSoibam. Wari asi mayam puna taminarasi. Loyumba madi masagi apomba adugi maninna ka oire yamna ngamdre. Sananu ngaihak kari tawni haina khanduna lay. Loyumba ningaidana tumliba adubusu kaihaningdre. Yokjabi Sananu buthirai. Sananu na tawramliba mataw aduda yokjabi ngakpana loikre. Yokjabi pakhatna chinsilai. Sananu wadu loiba nang dringaida makhut adu machinda thamduna langanu haina ingit tawrai. Yokjabi pakhatna. Mapabungi maikaida amuk yeng Sananu da amuk yeng tawduna ngahak aduda leptuna lay. Sananu tapna hairai. Yokjabi, ay lagi nang changamo. Tanja aduda sagol pauchelai. Hai, tadaba sing tahawro, khangdaba sing su khanghauro. Kabo chingi chingmaida akan balan soknari. Maduna, lamdam sida lairiba nupi angang amata mapal thoktuna laibigano. Karigumba thokpa taragadi nasa nasagi daita oizagadabani. Ningthou gi yathangni taw. Yokjabi mi paina. Sananu, nangbu. Loyumba mikap thoglakle. Mamito tapna pangthorei. Loyumba yokjabi na mamangda leplamba aduda loyumba ingak ngai. Phuk hawgali Sananu tapna. Hakchangdo yamna ngambidraba mali. Manung changduna ngahakta pothabiramo. Ai hidak puduna lakjagi. Loyumba hoi mai hairamdana kaisum sangtamna changki. Anido leptuna lehawi. Sanako nungda mayam irang langba sagolan migi makolna pumnin nilli. Yokjabi Sananu da. Sananu changasilao. Sananu changlakpaga Loyumba gi hidak lang thaglangi. Yokjabi Sananu gi matawaduda nungsa thiba hengkalai. Sananu, nangna tawriba sibu karino? Yengo. Ningthou amadi lanmi mayam se nungsa thinaduna. Sanako nunga se langlibasi. Sananu nganglibadu tade magi tawgadaba mathawadu adum tawi. Yokjabi amukasu. Ningthou na khanglaklabadine pumnamak phattaba olakani. Sananu wakal taw. Nangbu mabu phananaba hotnabada punsi ado pikhamnanaba oikhigani. Yokjabi adugi wado kona khanarasi. Sananu thuna thoki Loyumbagi hidak langthak puduna. Yokjabi matha sana. Kamdongni side. Aibu ngalli kana sida haihobana phagadawribra. Sananu mirak narak yengduna Loyumbagi manakta lai. Loyumba leiba udaba aduda nongyaida hairai. Rajkumardi kathomda laikhrabage. Mazaibema hakjang yamna kana ngamdraduna hiptuna lehauri. Phari hidak sing ado pizaro aikona mulage. Sananu na hidak sing du piramduna thuna thoglakpada selungba Sanako nungdagi thoglakpaga mapachana duna thengjinnari. Sananu phuk hawgali aduga letla tawna. Selungba ai soikri. Sananu manai masin haibaga khankidre. Selungba mataw aduda tangak yengduna le. Sananu thuna magi kada chensinki. Selungba kaisum sanglomda ngahak leiduna lei. Adubu akan balan famgi khulai loba lakpana kuina khanthaduna leibagi matam natte. Selungba singnabadi mathamoi manungda hengkalai. Selungba thuna chatki nongyai hidak singdu puduna lai. Loyumba kanna na heduna leirami. Nongyai Loyumbagi manakta phamthaduna. Manawi bungo hidak puri masi hana mukta jasinbi. Loyumba nongyai na saugatuna hawgatpiduna hidak adupi. Loyumba phaklangda ngaduna chaina khangduna phammi. Nongyai nungaitana. Manaw kari oina ngambidabano. Aigi apombado amuk hawrakpa mali. Isase yamna ngamdre. Aibu mafam asida adumak loikiba tarabra khangde. Nate manaw ibungo adumna khanbigana. Mazaibe mana asukanu honabiriba asini. Aduga maitai lanmi sing aikhoigi khongol lirakpa mali. Ngarangdagi konungase koirang langi. Lanpungsu yamna yaiki. Loyumba madi tawnaribadu karimata khangludrabani. Loyumba thawna ama lakpagumna. Kari maitai lanmi lae haiba. Hoi manaw ibungo aikhoigibu oiro amagibu oiro amadi soidan lae. Yengo kabo lanmi sing ado koichin chenaribase. Chumme yambung khoi aikhoibu soidana thiraklamgani. Aikhoi hauji kamdaushige. Kari amuk tawruni hauji sigi phibam sida.
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯝꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯀꯕꯣ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯃꯩ ꯅꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯍꯟꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯍꯩꯕ ꯁꯤꯡꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯊꯥꯡꯍꯥꯏ ꯑꯃꯃꯝꯇꯅ ꯀꯕꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯍꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯈꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯄꯨꯝꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯤ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯈꯤꯕ ꯁꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯝꯂꯤ ꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯅ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯊꯋꯥꯏꯗꯤ ꯊꯥꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯁꯤ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯁꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯀꯕꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯀꯕꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯀꯕꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯧ ꯁꯪꯂꯛꯏ ꯃꯥꯡꯗ ꯀꯛꯆꯦꯡ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯄꯨꯡꯃꯨ ꯃꯨꯅ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯐꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯡꯍꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯀꯤ ꯈꯨꯍꯥꯏꯗ ꯑꯅꯤ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕꯗꯤ ꯑꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯕꯗꯤ ꯆꯪꯅ ꯁꯔꯒ ꯀꯥꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯇꯥꯒꯤ ꯊꯦꯡꯒꯧ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯌꯦꯟꯗꯦꯝ ꯊꯔꯥꯛ ꯁꯣꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯧꯕꯤ ꯋꯥ ꯌꯥꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯏꯃꯤꯡ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯄꯟꯕꯗ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯍꯟꯈꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯪꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯆꯪꯖꯒꯅꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯉꯝ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯂꯁꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯂꯛꯏ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯁꯣꯛꯅꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯕꯅ ꯆꯪꯂꯝꯗꯥꯏ ꯌꯧꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯣꯛꯅꯔꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯕꯣ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯀꯕꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯇꯝꯅ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯤ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯨꯞꯂꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯕꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯔꯥꯛ ꯑꯔꯥꯛꯄꯁꯤꯡꯕꯨ ꯊꯥꯡꯍꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛꯅ ꯃꯇꯠ ꯃꯇꯠ ꯀꯛꯂꯤ ꯊꯥꯡꯍꯥꯏ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯗꯦ ꯊꯥꯡꯍꯥꯏ ꯑꯃꯃꯝꯅ ꯀꯕꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯈꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯒꯅꯨ ꯍꯤꯡꯕ ꯁꯤꯕ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯊꯥꯡꯍꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯀꯕꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯇꯝꯅ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯌꯦꯠꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯦ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯈꯥꯅ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯂꯩꯅꯩ ꯀꯨꯏꯈꯤꯗꯦ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯇꯝꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯏ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯐꯥꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯈꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯛꯇꯣꯔꯛꯄ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ ꯇꯝꯕꯇꯅ ꯋꯥꯠꯂꯒꯗꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯣꯛꯏ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯄ ꯊꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯑꯣꯛꯏ ꯑꯣꯏꯗ ꯊꯤꯜꯂꯦ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯛꯏ ꯌꯦꯠꯇ ꯊꯤꯜꯂꯦ ꯌꯦꯠꯅ ꯑꯣꯛꯏ ꯑꯉꯛꯄ ꯂꯥꯟꯐꯝꯅꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯅꯗꯦ ꯑꯃꯅ ꯋꯥꯡꯕ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯅꯦꯝꯕꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯊꯥꯡꯍꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯛꯂꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯊꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯉꯛꯁꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ
ꯂꯥꯏꯌꯦꯟꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯌꯥꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯅꯤꯃꯛ꯫ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯋꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯅꯒ ꯊꯧꯔꯛꯄꯅ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯊꯥꯡꯍꯥꯏ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯒꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯥꯈꯤꯗꯕꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯁꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯊꯔꯣ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯨꯇꯣꯟ ꯁꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯗꯅ ꯊꯔꯣ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯦꯛꯅ ꯈꯦꯛꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏ ꯀꯕꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯤꯄꯥꯡꯗ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯆꯦꯟꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯝꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯀꯕꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯅꯇꯧꯅ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯆꯦꯟꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ? ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯇꯟꯖꯥ ꯐꯪꯂꯕꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯁꯣꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯅꯤꯌꯣꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯧꯕꯤꯒꯦ ꯌꯦꯡꯖꯧ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯔꯨꯒꯅꯨ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅ ꯊꯠꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯩ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯃꯝꯒꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯐꯝ ꯄꯥꯏꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕꯅ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯀꯕꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯒ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯨꯕ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯂꯝꯕꯥ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯊꯥꯡꯍꯥꯏ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯛꯅ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯒꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯊꯕꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯊꯥꯡꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯏꯔꯣꯏꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯕꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯀꯕꯣ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯕꯣ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯗ ꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯏꯔꯥꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯀꯕꯣꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ! ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯅ ꯆꯣꯠꯂꯕ ꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯦꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯖꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯕꯣ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯃꯅꯒꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯕꯣ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯒꯤ ꯊꯥꯡꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯌꯥꯜꯂꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯋꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯗ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯥꯎꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯎ ꯋꯥꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯣꯈꯥ ꯇꯝꯅ ꯑꯣꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯁꯟꯕꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯕ ꯁꯅꯥꯎꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯉꯥꯎꯅꯅ ꯆꯦꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯀꯕꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯆꯪꯅ ꯐꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯅ ꯆꯪꯅ ꯐꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯀꯕꯣ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯕꯣ ꯂꯣꯛꯅꯨꯡ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄ ꯏꯅ ꯏꯈꯣꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅ ꯃꯩꯇꯩꯁꯨ ꯀꯕꯣ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯨꯞꯈꯤꯕꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯈꯝꯕꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯃꯨꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯁꯤꯖꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤꯖꯥ! ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤꯖꯥ! ꯁꯤꯖ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯦ? ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤꯖꯥ! ꯈꯝꯕꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯨꯠꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯤꯖ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯁꯤꯖ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯄꯨ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ? ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤꯖꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ꯫
ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯕꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯝꯃꯝ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯪꯂꯥ ꯂꯥꯏ ꯀꯣꯇꯤ 38 ꯗꯧꯅ ꯁꯥꯊꯣꯡꯂꯤꯕ ꯎꯄꯥꯟ ꯋꯥꯄꯥꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯦꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯅꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯀꯤꯄꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯪꯂꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯡꯅꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯀꯞꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯄꯨꯡꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤꯖꯥ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯩꯁꯥ ꯄꯨꯅꯔꯤ꯫ ꯀꯕꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯑꯃ ꯂꯥꯟꯐꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯥꯏꯖꯍꯟꯕ, ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯟꯉꯝ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯋꯥꯡꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯀꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯂꯦ꯫ ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯥꯏꯖꯍꯟꯕ ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯥꯏꯖꯍꯟꯕ, ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯊꯣꯡꯗꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯂꯩ ꯗꯨꯛ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯣꯛꯎ꯫ ꯐꯒꯅꯤ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯁꯤꯖ ꯀꯧꯔꯛꯎ꯫ ꯁꯤꯖ, ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯕꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯡꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯗꯣꯟ ꯄꯦ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯥ ꯃꯦꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯏ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ? ꯅꯅꯥꯏꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯣꯛꯑꯦ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯒꯨꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯣꯟꯕ, ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯃꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯑꯃꯝꯕ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯝ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯄꯦꯟꯅ ꯂꯥꯎꯅꯈꯤꯕꯗꯨ ꯍꯧꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯦꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯥꯏꯊꯤꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯉꯥꯡꯁꯛꯂꯤꯕ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯩ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯅ ꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯒꯨꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯁꯨ ꯀꯞꯂꯤ, ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇꯕꯒꯨꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯗꯣꯟꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯆꯥꯛꯅ ꯀꯞꯅꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯁꯤꯅ ꯐꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯦ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯀꯕꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕు ꯌꯦꯛꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯟꯊꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯁꯅꯥꯅꯨꯕꯨ ꯄꯟꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯇꯠꯇꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯅꯗꯤ ꯇꯠꯇꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯅꯨꯕꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯎꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ, ꯐꯔꯦ, ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯣ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯊꯟꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯛꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯣꯏꯅꯖꯈꯤꯕ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯊꯛꯇ ꯇꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯀꯥꯎꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯈꯟꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ꯫
Wangol sana kaptuna sanjen thonggi thongyada tampak yumgi maikai yengduna. Karigi nanau oibi aibu mirai bibado. Asukui base. Karigi aigi nakta laktabano. Nang bungai bada kaya di wari. Adungai nungsi ipaklan min nakiba. Nanau oibi aibu kauthok labara. Karigi miram maduda nong mata phawa aibu ningsing na nalaibano. Nanau oibigi khoisi khada mitam liba sana I asibu kaurabra. Manau ibungo nanau bu nungsi bidrabasu. Sana I asigi khanduna aigi inakta amuktadi halakhoba. Nangi sana nangi nungsi thoibise yamna wari loyumba. Nangbo mukta halakhoba. Nang lamna aigi nakta leploi hairabadi aisu chalage. Nang leitaba mafam asida ai mikup ama phawba hingduna leiningdiye. Ai chalage. Asi hairaga nongpok thangba chingmai aduda tapna asum kakhali. Loyumba yanduna. Sana loyumba gi sana. Nang aibu warurabra. Nang chakino ngaikho aibu ngairamu sana. Nangi loyumba nangbu kaidau nungda kaukhiba leiti. Ngaikho sana nang chakino ngaikho sana. Wangol hairakliba tadana adumak awangbu chingadu kakhatki. Loyumba wangol sana bu tanaduna. Sana amta ngaikho sana wangol sana. Loyumba tumlambadagi fuk hawali khomlen manglana du taibang mangphaunari. Nongyai chinsilaktuna. Manau ibungo. Loyumba masa pumba humangna loiri sor janing chamang honduna wana leiri nongyaina. Manau ibungo sordo mukta sangna hunthabiyo mangphataba mangluraba mali. Loyumba mamaido amuktang sangna nanthaduna. Karino aigi khomlen manglana dubo. Sana Loyumba gi sana nangbu kari tauba yaurabaki. Loyumba thamoi sokna kablai. Nongyai nga hakti kari taugani haiba khangde tuminna leiruraga hairai. Manau ibungo karisu thoina khanbiruragano makumangni haina khantokpiyo. Ngaihaki mamangda wari sanakibaduna thauboiramgani. Loyumba khomde karigumba posak amada munna yengduna lei. Ngaihak adu unwai mukchi Loyumba tapna. Matamasi kayam haujinkre. Phana kuire manau ibungo mayamsu tumna kiba kuire. Tanja aduda pikna mit yeng pham khaktagumna ama thamliba adudagi nason pikna kaurei. Rajkumar Loyumba amadi nongyai anido yengnaduna ngahaklei amuksu. Rajkumar sananu ni tarabadi amukta khumbirao. Loyumba nongyai de yenglai. Loyumba na chalo nongyai karino mukta hangucho. Nongyai thoglaktuna manungdagi tapna hairai. Mazai bema manau ibungodi masangamdaduna lei. Kari takbigani. Se masilaushilo. Sananu na thongba adugi makhada chananaba khare insilai aduga amuksu makhata na hairai. Kayam kanangamdabano. Laihau khara adug haubani. Sananu iliba pidu lautoktuna. Se masimaga subchinbiyo. Masado ingandana thambiyo. Matam sisu yamna thengli. Ayamuk chatlukige. Sananu du pidu piramduna thuna amambaduda chatki. Nongyai piramliba pot adu puduna Loyumbagi nakta changlai. Nongyai na Loyumbada hairai. Manau ibungo mazai bemana masipirei. Hakchang adu yamna chukthana subi. Phi asisu amukta loshinbiyo. Nongyai piramlibadu kari no haina hangdoktuna yengbada uchan maira kharasu yauduna leirami. Nongyai uchan adu pukhatuna mai chukhalai. Nongyai na Sananu na chak mayom semduna piramlibadu uraktuna. Manau ibungo chakse khara chasinbiyo. Aduga pothaba yabra yengsi. Loyumba masu chakhaudo hangduna leiramlibani. Chak adu hena lamba poglai. Loyumba chakdo khara khaidoktuna pirai. Masinane nakhoi khara chaminaro. Loyumba mayam aduga pirakliba khara du yena khainaduna chaminai.
ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯩꯉꯥꯟ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯎꯆꯥꯟ ꯃꯩꯔꯥ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯕ ꯌꯥꯝꯗꯕ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈꯣꯝ ꯑꯃꯃꯝ ꯆꯥꯔꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯇꯝꯍꯧꯔꯕ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯇ ꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯍꯨꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯝꯂꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯈꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯗꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅ "ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ? ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ, ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯤꯟꯕꯤꯀꯣ." "ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ, ꯑꯩ ꯑꯣꯏ, ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯣ." ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯈꯥꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯝꯗꯅ ꯁꯅꯥꯅꯨꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯅꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯞꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯨꯡꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯎꯆꯥꯟ ꯃꯩꯔꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯨꯁꯤ ꯉꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯇꯨꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯅꯥꯅꯨꯒꯤ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯃꯅꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯀꯠꯇꯨꯅ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯐꯤꯗꯨ ꯊꯥꯡꯀꯠꯇꯨꯅ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯨꯁꯤꯔꯕ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡꯗ ꯊꯦꯠꯄ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯝꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯗ ꯌꯦꯜꯂꯔꯤꯕ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯈꯥꯎ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯆꯥꯅꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯅꯥꯅꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯅꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯈꯥꯏꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯅꯨꯅ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯉꯝꯂꯨꯒꯅꯤ? ꯂꯝꯂꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯁꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯃꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯥꯗꯤ꯫ ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯗꯔꯕꯥꯔ ꯐꯝꯅꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯨꯅ ꯇꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯇꯥꯅꯅꯕ ꯂꯥꯡꯏ꯫ ꯄꯣꯡ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯗꯔꯕꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯤ꯫ ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ "ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝ, ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯨ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯅꯔꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯩꯇꯩꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛꯅ ꯍꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯆꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯌꯧꯔꯒ ꯏꯇꯥꯎꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯥꯖꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ." ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯅꯩ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅꯁꯨ ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯉꯥꯏꯁꯦꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯅꯥꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯁꯅꯥꯅꯨꯕꯨ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯖꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯀꯕꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅ ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯝꯗꯧꯒꯅꯤ?" "ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯧ ꯁꯪꯉꯝ 10 ꯄꯤꯒꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯁꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯧꯗꯅ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯀꯧꯈꯠꯂꯨ꯫ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯞꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ." ꯗꯔꯕꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯣꯡ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ ꯇꯝꯂꯨꯅꯤ, ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯕꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯍꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯟꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯐꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕ?" "ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯥꯛꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯤꯡꯖꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯤꯡꯖꯁꯅꯨ꯫
Leibak asigi prajasingna sugadaba thabak pumba makhoida suhal. Chahi kaya aibu loipot kahanbagi mamal makhoidagi laugadabani. Adubu Ningthou. Wadu loiba nangjingida kabo Ningthou amuksu hairei. Makhoidi aina laknaba yaba laknakhigani. Aikhoigi thauna lingjel pumba mayek sengna khanghangani. Chada thaktabana mayam asida saru pulang oina taraga. Adumak leiragadaba kanguni. Makhoidi makhoigi karimata khanganu. Leibagi thabak pumba makhoida suhangadabani. Selungba madi Sananugi mataw aduda chingnaba koirabani adubu hainingba wadu pahita hawdokpa ngamde. Majaibe magi kaga oire. Selungba makhatana karisu hairujri. Ponglan misingdo kabo Ningthougi sanaya thangpuduna lalore haiduna. Makhoigi leibakta hanakre. Selungba kabo Ningthougi yathang adu yamna nungaisaramde. Selungba darbar loiduna mathanta leikol sing adu yengduna lay. Mafam amadagidi hongde Selungba mathanta leptuna lay. Sananu Selungba buthirei. Selungba! Selungba! Nang bukaida lege! Aina ko busita da bro! Selungba! Sananu Selungba bukadai da chakre haina phana kuire thiba. Adu bukaina thangda Selungba na lay mayamdugi marakta leptuna layribadu urakli. Sananu thuna changsili aduga. Selungba! Nangdi kadawriba sida. Aina ngasaidagi kaurisibu kaimta tadabraba. Selungba tapna. Kari haibibano majaibema. Kaithelda amta chapminaruse. Ai ithanda chatlabadine soidana chairakpadari. Selungba Sananuga karigumba thabak amata tawningrabani. Magi thamoida nongma nongmagi nungsiba sumsum helakpa asina Sananugi mafamdagi lapthoklagi khanbani. Selungba ngahak adum leptuna lay. Sananu khongthang amani chatli leithorakpada Selungba leptuna layribadu uraduna thuna amuk changsilli aduga. Haima kaidawrageba Selungba la'o wane pabungna ngangakpa tari. Asi hairaga Selungbagi makhut adu paiduna chingi. Selungba upai leitana adum inay Sananu makhut adu sukta thadoktri. Sagol khamduna layriba mapado phawba chingsili. Se, sagol se thawro, aina mase thawrage. Selungba karisu khomde Sananugi chamjaraba mataw adu thamoi phawna nungsiduna adum yengli. Sananu madi chatningbana masadu layba yadrabani. Selungba madi itan talli. Sananu sagol tongkhatkiduna thawba phawba hawgadawre. Haima, Selungba, nangbu kaidawrage thenge wane chanaba tawrase. Masaibema, kari pot layrugadabano. Nanay adum layjarage. Karino habiro. Yade yade. Ay yawdeba yadaba potni. Nangna khangoi. Kadai lao thengkibana halani. Selungba sagol adu tande mande kakhali. Sananu nokfet tawna hairei. Masaibema na haibe indradi Ningthougi ahakpa chairak phangzani ko. Asi hairaga sagol adu kurup thaduna thauki. Selungba upai leita Sananu butanaki. Sananu Selungba na thaurakpada phanayamna sana thauramne. Selungba Sananu butana na balaurei. Masaibema, khara tapthabiyo. Aibu ngamlabadi tanajarao. Asi hairaga Sananu magi sagol adu hena hena thaurei. Selungba tasengna wabana kham thengli tanaba phangdre. Sananu noktuna. Selungba, nupanabu atuk yamna pangdaba haunade ko. Asi hairaga sagol du hena hena thaugalai. Selungba Sananugi mataw adu magi mafamdadi kumhai amagum oirari. Selungba na khalai. Ningthougi maja ibema amana. Asuk yamna chamjaba, asuk yamna komthokba. Sananu, handaki mapok asida nangbu aigi oiba phangdrabasu. Mathangi mapok haibaduna leiba thoklabadi. Nangbu aigi oiba phangzage ko. Selungba Sananugi wakhal khanna khanna sagol adu thaurakpana kaithel yaukiba khanghaude. Sananu madi mana leigadaba pot makai phanayamna leire. Selungba kumthaduna matung adum inai. Leirakpa pot khudingmak Selungbada loina pisilai. Selungba pot mayom mayam adu makhut ani aduna pungthan hekhanba makai yali. Selungba pot mayam aduna makhut adu chansilaktre. Sananuda, Sanaibema, asuk yamba haira sibu karida sizinagadabano. Sananu nokfet tawna. Lay, nate, aido, haira yamna chareba. Aduna kariyamna laysilagena tawbani. Nakhoida lehanbadusu aina chaningba amta yawde adunani. Selungba ngakna
ꯑꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯕꯨ ꯏꯌꯥꯎ ꯌꯥꯎꯕ ꯎꯖꯗꯦ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯗꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯟꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯩꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯋꯥ ꯃꯆꯤꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯍꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥꯅꯨꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯂꯨꯞꯂꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯊꯨꯅ ꯀꯨꯝꯊꯈꯤꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯅꯨꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯁꯅꯥꯅꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯍꯜꯂꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯁꯅꯥꯅꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯎꯔꯕꯅꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯁꯅꯥꯅꯨꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯔꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯥꯕꯜ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯊꯥꯡꯊꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯁꯥꯒ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯌꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯇꯨꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯣꯏꯅꯕ ꯈꯣꯟꯐꯝꯗ ꯍꯣꯏ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯛꯊꯔꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯌꯨ ꯃꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯕꯨ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯤ ꯀꯨꯏꯗꯦ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯃꯤꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯤ ꯍꯥ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯃꯛꯁꯤꯗ ꯃꯆꯤꯟꯀꯁꯦ ꯈꯨꯝꯕ ꯁꯥꯏꯅꯤ ꯅꯪ ꯍꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯕꯨ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯀꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯤ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯞꯄ꯭ꯔꯥꯡ ꯎꯞꯇꯨꯅ ꯇꯥꯏ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯊꯧꯋꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯏ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯥꯒꯟ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯁꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧ ꯅꯥꯔꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯠꯂꯣꯅꯦ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏ ꯀꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯒꯤ ꯉꯛꯁꯝ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯒꯦ ꯍꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯨꯕꯔꯥꯖꯇ ꯀꯔꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯃꯐꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯊꯣꯛ ꯀꯟꯊꯣꯛꯅ ꯑꯠꯆꯥ ꯂꯥꯛꯆꯩꯗ ꯐꯩ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯩꯔꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯡꯈꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤꯖ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯣꯠꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯁꯤꯖ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯍꯩꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯔꯩ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯥ ꯁꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤꯅꯦ ꯍꯩꯔꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯇꯨ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯒꯁꯦ ꯆꯥꯎꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯅ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯃꯐꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯛꯏ ꯁꯤꯖ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯆꯥꯗ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯈꯔ ꯈꯪꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯅꯪ ꯄꯤꯛꯇ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯁꯥꯎꯍꯟꯒꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ
Hoiba ima, ai ima khoina haiba loina ingadawrabani. Phare phare, ima nang pabunga wari sanarukige. Siza thoki, Sananu sor asangba mo hontoktuna. Siramnida. Lona tawba thabakse yamna wai haibase chungbajanida. Sananu sem achauba ma paiduna loyumbagi laifam tamna lai. Sananu kaungna setliba phanek adugi mathakta amuksu makhut oi thangba aduna takhatuna paisilli. Sananu mahausana phanek kaungna setpasi magi haina jabini. Nupini haibagi wani nupi ma oibagi thotpa mengba naujaba machit amata yawba natte. Subnatagi mapal thongi hakchang khaktani mana nupi oiriba. Sananu wakhal nungaina kana kana leibagi haina yengduna lai. Ure maya marak aduda loyumba sakraba nungsa marak aduda nung lengoi honba yauribado. Sananu thuna jangsili aduga makhuta pairiba semado phatpirai. Se chau. Loyumba Sananu na tawriba phibam aduda hanadagi kharaga sauningduna leibaga I kabana loiri. Loyumba sauna Sananu gi makhut adu kanthokduna. Chakhur chalo. Nangna ibu nasagi hakjang khara utuna moithem tawduna. Aibu phaba yagani khanbra. Nasana nangi phibam khang. Leibak amagi ningthaugi macha nupi. Madugi sumathakta nupi ama oibagi kari se chagani. Kari tawgani haiba phawba khangdabi. Nangi napa ibungo mahakna kari mata takpi tambidabra. Nangbu karamba nupino. Nupi amana adugumba phije chakjet adu setpa kanana yawnage. Uningde chalo. Chalo. Aigi nakta amuhana lakano. Nasakto aina yingningomgani ne khanbrab. Nangna khara pija pithaktuna aise phaba yani khanbro. Nangumbadi aina yengbigadaba nate. Chakhur chalo. Asi hairaga loyumba Sananu bu sauna inthoktuna chatki. Sananu loyumbana aduk thina nganglamba aduda thamoidu puba ngamdraduna atat akham leitana mapidu sintharai. Sananu tawpham khangda leptuna adum lei. Loyumba sauna amuksu hanjilaktuna makhut khudombi adu singduna. Yengo ngasi aikhoibu nangi napa ibungon ot neiduna laknarabasu. Nongma natraga nongmadi lebak ase ut oina aigi khutta tumbu soidrabani. Karisu leitrabana khoina aigi iyamba yambungbusu michang khomduna hatkiba. Masigi laman aina lemna tokani haina khalugano. Loyumba ngasidi ma saubana loiri. Tasengna Sananu na mabu khudum channaba hotnaramliba mataw asida nungsidaba sungamde. Nungsirage haina khaluba mikuptasu magi wangolbu thamoida tatana ningsinglai. Maram asina loyumba tawfam khangde. Masadu khoirang khoi saunaba asum hengkalai. Masagi anaba apombana sum henjilai. Leibak miyamgi awaba mayam masisu yengba ngamsilakte. Mikup ama phawba ma pothaduna leiba ngamlaktri. Siza amadi tolen watanarai. Siza matha sana. Ipu khomlen mangjan thobi kauduna. Laimang amuktang phamansi haibabu kari khanbibage. Chummi siza. Ipusu adumna khalamlibani. Leibakse nongmagi awa ana tarakpagum tawri. Numit phana koiri chatkiba kangu adushu halaktaba. Asumna chatkiba makai halaktrabadi leibak asi karamna panduna leigani. Soidana mutkiba tari. Hare ipuna sutakpirabanina. Laimang phamnanaba ipuna kana no amukta haibiruro. Sanako nungadu maibi laimang phamgani haina mayam koilang langnai. Kari haina phaurakani haina mabukningda chingu mabu chetna thagona zai. Milam chama panba chingu mana phauredo leibak asi ana toiragani kangkhong chairagani. Biba mari suo haibale. Chahi chahum suna panba ningthau marol tabana kakpangam loidori haina. Leibak kangkhong chayo haibale. Chahi asi hendokrabadi leibak asi maratapna leibak amatana yengthiba ngamdana palagani haina. Siza pakhatna. Ipu kamdawni sidi. Tolen masu matha sana. Aishu kari haigadabanu khangdre. Kakthok kaksin tawgadabasisu yaroidori. Chingu nongdam nangna kari tamligaba.
Nangna mayam asibu amukta ngakpisenbiyu ko. Maibi leipaudu leibak sinba thongnakre. Ngasidi sana konungdagi hauna sana leibak miyam pumnamak mipaiba hengganarei. Siza wakhalna laiman oiba haurakli mikup ama phauba pothapam khanglaktre. Pausi manau paka sanasu nungdrenna tamduna tari paka harauna. Nungdren, nangna haribasibu chumlabrani he. Manau ibungo achumbani. Hojik leibak asi wabana loiri. Yengu, ima ibemasu ungduna adumak lairibasi. Pakasana wakhalama lakpagumna mamit ani adu sukchinnaduna singnaduna hairei. Tanjase manghanba yabanati. Yambung ibungo soidana siramlagani. Yengu, yambung yaimasu kaya koiri halaktribase. Kabolan mi thainagumna mapangal sonthabado oidre. Yambung yaima phauba halaktribase kaya koire. Chumi manau ibungo sikhiba ama natraga phajinduna thamkiba amadi soidana tauramlagani. Karigumba phajilamba thoklabasu pakna thoklakani haibasidi thajade. Aduna tanja sigi khudongchaba lauduna aina sana phambal tongba tabani. Leibakse aina ngakpa tabani. Lao ima ibemada wafamase hojingmak hongdokadabani. Nongdrel khara chingnana manau ibungo hojingmak haibadumadi kitang phajaba watpra haina khanjai. Karigi ha karigi watkani yuti saringaida yehaugadabani. Ingthakrabadi kansin khiduna wayam thorakadoribani. Tanjase ishorna aigidamakta pirabanine. Paka mama ibemagi nakta chatki. Nongdrenso matung inarei. Mama ibemasiza matha sana wakhal maithong makna tangza lukthaduna leirami. Paka mama ibemada ima nacha amukta changjarake. Siza tapna changlao. Paka phamthaduna hairei. Ima wafam amata imada haudokjage haina nacha lakjaribani. Hayo ichana kari hainingba imada chithadana hayo. Ima leibak asi asumna ningthau pandana kayam kuina leiba yagani. Yambung khoisu halakani halaoi haiba khangba ngamba nate. Aduna sana phambalase nacha tongjarage. Wahaidu tabada siza masa pumba tu chungkiba khanghaude. Siza ngakna amadi nungaitana. Imagi paka karino ichana hairibadubo adumna haiganu. Nang yambung khoi halaklaga kari haina khumgani khamdogani. Ningthau phambal tongba haibase araiba thabak amasu nate. Ichana hairiba thabak ado pakna pangthokpa yaba oidi. Paka sagalai. Karigi oiroidoribano. Makhoi laktrabasu khubam ase sum hangduna leirasi hairo. Kayam kuina asumna leiba yagadoribage. Hoini nangna haiba chummi. Hangduna leiba yar. Adubu nang yambung ani leiridana makhoigi tangdangba amadi karino haibado khanglaga kari tawba yabage haibado khanabana phagani. Natragadi taha ichana hairibase pangthoklubada nang yambung amadi leibak miyam asina karini haina khini aikhoibo. Leibak miyam gidi aikhoina hairaga loiri. Aduga yambung ani halakani haibado madumasu khanbiruranu. Soidana siramlagani. Siza machagi wangang aduda sauningba pokladuna khon kanna hairei. Imagi paka nang matoinare. Matoinaba nachade ima. Aina hairibase achumbani. Thaudok ada nachana hana chacharuraba thengnajarurabani. Aikhoi phawba cheng leiduna hinglakpani. Makhoidi aikhoibu singnaduna leirabani. Karigumba hingba thoklamlabadi karigi halaktriba. Matik mathauna leibada yambung yaima hainaribani. Natra aduga karigi hojik phawba halakte. To imagi baka wa makha amuk tarakanu. Chalo nangi kada. Nangi na thau tawrucho. Imane
ngayakta ingna lege. Paka usittana. Aibudi imana tandrabasu chatkani. Adubu imasu khanduna amukta yengbiyu. Karigumba hairibasida yadaba thoklagadi. Imasu afaba oigadaba mande. Aina khankiba wakhal ase lemna kaidaunungda mangba yaroi. Imasu khanthabiko. Aduga karino haibada amuk haibiro. Nacha imagi pakhum ngaizari. Siza sauna. Imagi paka. Ima saubana karimata kanaroi. Haujikti khudingmak aigi khubam nungda loina tagadorabani. Paka sana nang aina thokro hairabadi thokrodana. Karigino nangna asuk namna machok mapak naidribase. Aisi karini haina khanbage. Chalo nasakto uningdiye. Aidi adu ada karimata khangde. Hairibasini. Athuba matamda khubamse aingonda sinabiyo. Maduna khwai mayamgi amadi konung asigisu yaifaba oigani. Natrabadi paka sana kanano haibada khanghangani. Paka sauna thoki. Siza machabu munna yengduna sauna lehawi. Ipu tolen thongjinda paka ga thengnari. Tolena sizada. Siza ibema. Kaidobo yaunarabagi. Paka na asuk sauna thokribasiba. Siza matha sana. Ipu paka singangnaba yaroi dawri. Yengo. Asuk wanaraba kansida. Khubamse mangonda sinadaba yaroi haina hairibase. Kari. Khubam haiba. Hoi ipo. Mama ai phauba dhamka tauramduna kihanduna thokribasini. Ish karino tawgadoribasidi. Ipugi paka onthokna wakhal thenkredako. Laibaksina asuk wanaraba kan asidabo. Ish kamdongni. Chingu nongdom khol adubu chumgadoribra. Siza mamit ira chenduna hairei. Ipu aigi icha ani dubu haujik phauba halaktribasibu. Miram duda Siza makha taba ngamda heki kablai. Tolen kumpam khangde. Siza kaptuna. Imagi puremba. Imagi yaima. Icha ani bu kari toba yaurabage. Kari sulai taba loipot khara adugi. Ichagi punsi singbu pikhamnaba tarabra. Icha singi khanbada imadi onthokna wareda. Nakhoibu halaknogaba imagi yaima. Siza macha singbu kauduna ngasidi thamoi sokna kablai. Tolen siza gi matau yengba ngamdre. Tolen tapna. Siza ibema amukta tapthabi. Kari lay haibado amukta munna khanakisi. Ipu haujipu kari mu khanagadaba lairibagi. Chatkiba makhoi amata halakte. Haujik kanano kabo tamna makhoi gi khongol libiyo haina hairugadaba. Kanana yarakadawribano. Khangdre. Aisu kari haigadaba. Maraksida pakana kari amuk hairakpa. Kari amuk tawrakpa. Yaroi. Khubamase. Imana. Icha purimba amadi. Icha yaima. Makhoi ani halaktriba phauba. Kana amatana khubamase phamba yar. Khubamase khanada susinara. Aigi icha ani do soidana halakhigani. Aigi icha soidana halakhigani ye. Siza ngasidi aduk thauna leibi mana machagi damak thamoi sokna pangdaba mi amagumna kablai. Mama oi bisingna machagi ka yauraklabadi. Phana sonduna su kanduna su kanagi thamoina khangduna leiba ngamgani. Siza kayada nungshiriba. Apokpa machabudi khandana yokchaba machagi damak Ningthou khubam kalliba khakduna thamliba. Macha singbo halakhigani haina ningjariba. Michang mikhai naidabi Siza harimati gi pukchel leibak pumbana thagat nei nungsi nei sonei. Phana kuire kabo chatkriba sing adugi mawa mapau ama phauba taraktaba. Leibak miyam tuphak tuphai chanduna nongmugi supham thokpa khara hingnanaba suraga charaga asa yaudana leinarakliba. Lamdam asigi yumthong khudingi phamelka hangdakliba chapugi chak chadum khaglakliba. Wangol sana magi kada kapli akangbu gulab adusu sukta thadokte senu changlai. Wangol angaubi gumna. Yengo senu aigi loyungba ngasi phauba halakte. Aigi inakta suklak lakribasibu kaigino. Mana ibu
ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂ? ꯍꯌꯦꯡꯗ ꯉꯥꯏ ꯏꯆꯥꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯛꯀꯗꯕ, ꯏꯆꯥꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯞꯄꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯈꯩ ꯁꯣꯟꯕꯤꯒꯅꯤ? ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯣꯠ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏꯌꯦ ꯁꯦꯅꯨ. ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯌꯨꯝꯕꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯀꯧꯕꯤꯌꯣ ꯁꯦꯅꯨ. ꯁꯦꯅꯨ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ. ꯁꯦꯅꯨ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯄꯤꯅ ꯆꯣꯠꯂꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯤꯗꯨꯅ, ꯁꯦ, ꯀꯞꯀꯅꯨ. ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯟꯕꯤꯅꯤ. ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯒꯨꯂꯥꯞꯒꯨꯝꯅ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯎꯂꯦꯟꯕꯨ ꯇꯦꯝꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯄꯣꯝꯁꯥꯠꯅꯔꯤꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯒꯨꯂꯥꯞꯇꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯟꯕꯤꯅꯤ. ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯄ ꯄꯛꯆꯗꯦ. ꯀꯞꯀꯅꯨ. ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯧꯔꯒꯅꯤ. ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯅ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ, ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯦꯅꯨ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯟꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ. ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯒꯨꯂꯥꯞꯀꯁꯨ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯒꯅꯨ. ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯑꯩ ꯈꯧꯒꯪꯅꯔꯦ. ꯁꯦꯅꯨ, ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯝꯇ ꯊꯤꯟꯕꯤꯌꯣ. ꯑꯉꯣꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯀꯧꯕꯤꯌꯨ. ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯎꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ. ꯑꯩ ꯃꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯏꯃꯥ. ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯑꯝꯇ ꯀꯧꯕꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥ. ꯅꯆꯥ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ. ꯅꯆꯥ ꯋꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ. ꯑꯉꯣꯝꯕꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯅꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ, ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯊꯟꯇ ꯊꯝꯂꯝꯕꯅꯣ? ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯃꯥ, ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯅꯣ? ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯝꯕꯅꯣ? ꯏꯃꯥ, ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯀꯧꯕꯤꯌꯣ. ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯕꯁꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯕꯅꯤ. ꯏꯃꯥ, ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯎꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ. ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ? ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ, ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯪꯂꯒꯅꯨ. ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ. ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤ ꯀꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ. ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯅꯗꯦ. ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯊꯥꯕꯨꯝ 10 ꯁꯨꯔꯛꯂꯦ. ꯍꯌꯦꯡꯗ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯁꯅꯥ ꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯛꯀꯗꯕ. ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯁꯛꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯈꯩ ꯁꯣꯟꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤ? ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯅ ꯇꯝꯂꯝꯂꯤꯗ ꯁꯅꯥ ꯏ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ